it's my Ormi. Jadi maaf kalau tadi ada orang lihat, maksudnya adalah om aku. Jadi di video kali ini selain judul videonya aku mau buat video lagi tentang squishy. Jadi aku mau buat top 5 favorite squishy and top 5 favorite cute squishy. Dan jadi video kali ini adalah video terakhir squishy. Video terakhir tentang squishy untuk minggu ini, karena besok dan besoknya 3 hari berturut-turut aku bakal buat video tentang, mungkin kalau ada haul aku bakal haul, terus kalau ada requestan aku bakal request, atau bakal buat vlog terus. Aku bakal buat vlog. Jadi untuk kalian yang mau tahu aku besok itu kemana, aku bakal kasih aja mungkin kalian di Instagram aku bakal taruh di caption box Instagram aku, dan jangan lupa buat follow ya, and like juga. Jadi besok itu bakal ada agenda gitu ya. Jadi daripada nonton, kalian langsung kita mulai. Maaf kalau aku buat videonya malam. Jadi untuk top 5 aku pilih ini. Itu lemon by Santi Ellen. Packagingnya tuh udah hilang. Sama kayak yang lain pas pegang orange, Album orange hilang. Gak tau kemana, kalau nggak salah nih hilang di jalan ini pas aku beli, pas aku pop COD gitu nih hilang. Jadi udah dikeluarin. Maaf kalau backsound ada backsound, ada backsound om aku. Kalau enak banget. Next untuk top 5 atau 4. Untuk top 4 aku pilih apa kan? Top 4 aku pilih ini. Lalu aku mau ice cream. Ini slow and soft. Ini belakangnya. Ya aku suka banget sama yang squishy yang common, yang slow kayak gini ya, slow and soft. Abaikan backsound ya, ada aku. Bener-bener enak. Next untuk top 3. Untuk top 3 aku pilih ini. Orange by Album. Ini adalah mini brown bun. Maaf kalau ada backsound. Ada backsound. Jadi ini squishy-nya. Iya enak, bener-bener enak. Maaf backsoundnya om aku. Aku buatin di ruang tamu sama atlas karena di kamar aku lagi ada tekstur gitu. Next untuk top 2. Untuk top 2 aku pilih, maaf kalau aku lebih nyari daripada top 2 aku pilih Orange by Album. So Orange by Album ini benar-benar slow banget, dan dia tuh kayak benar fun to squish. Jadi maaf kalau ada, jadi aku nyanyi aja kayak suara aku. Jadi itu benar-benar enak banget. Benar-benar soft kan. And untuk the last top 2, untuk top 3. And the last top 1, aku tuh pilih squishy yang benar-benar kalian mungkin nggak tahu. Bukan nggak tahu sih, mungkin kalian kayak mikir gitu. Jadi yang kita aku pilih ini mini yellow bun. Mini yellow American bun. Kenapa aku pilih ini? Karena ini tuh enak gitu. Dia slow and soft walaupun dia common, tapi baunya tuh lah kayak ini full soft juga, squish. Oh bener-bener enak lah. Dan dia tuh kayak mini itu kayak karena aku banget, soalnya mini itu kayak bisa dibawa kemana-mana. Kalau besar kayak gini kan susah gitu. Jadi aku pilih ini. So untuk videonya mungkin segitu aja. Videonya jangan lupa buat klik thumbs up, subscribe, comment, and share ke teman-teman kalian karena gratis. Untuk kalian nanya, Kak top cute yang mana ya? Jadi untuk top cute and top cute itu adalah yang aku tunjukin tadi dari 5 sampai 1 itu top cute and top favorite squishy aku. So see you the next vlog aku ya besok, karena besok aku bakal vlog. Stay tune jam berapa ya? Ya pokoknya see you guys video. Goodbye.